الحمد لله الذي كرم بني آدم واصطفى منهم العلماء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad SAW yang hari ini banyak benar bahadir berkumpulan lawan kita barataan. Yang mulia para tuan-tuan guru, terlebih khusus kepada akhina sahibul majlis yang mengasuh majlis ini, yang ulun muliakan, yang ulun hormati, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya yang berhadir mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya yang berhadir apapun yang dihajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kurangi ihunya sedikit. Son kurangi ihunya. Ampun maaf ulun datang terlambat, mohon dimaklumi. Dan tadi ulun mendengar di live streaming bahwa guru menyinggung ulun. Jadi di mobil tadi ulun live streaming melihat guru Yanur je sudah ulun pasani bahwa 4:30 harus hadir ya. Tapi ya apalah daya kayak itu nah. Maksud hati ingin memeluk gunung, tapi apalah daya tanganku tingkong. Kata kau. Ya Allah ya Rabbana, minta ridho minta halal ulun terlambat karena satu ulun ketiduran, tertidur pulas anak buah ulun kedua nih menggunakan. Jadi itu pang masalahnya tuh. Jadi tadi kami menghantas jalan sini nah, jalan Balitan, terus belok karena kami mahirnya seadah nih, kami hahayawan kami ya sini. Seadah kami biasa guring di Seadah 3. Goreng di situ di wadah sapupu ulun di belakang masjid Syarifah Salihah tuh. Orang biasa guling situ. Ada rumah sapupu sakale atau lain sapupu bini kawan lain. Alhamdulillah sekian lama Ustadz Muhajir ini memohon ulun, meminta kepada ulun untuk berhadir ke majelis beliau. Baru hari ini ulun bisa mengabulkannya. Alhamdulillah kayak itu nah, karena memang jadwal ulun malam ini ada di Loktabat kan, ada di Banjarbaru. Jadi karena ini parak bisa disisihkan waktu ke sini. Dan alhamdulillah kita rumah kada jauh kayak itu nah, di Banjarbaru ada bisi rumah. Alhamdulillah. Jadi sudah nyaman kita di Banjar, kada lapah lagi kayak itu nah. Tapi dengan dapur yang lama Bib. Bukan dapur baru, bukan. Kena sangka jahat pulang. Masih dapur yang lama, bukan dapur yang baru. Tapi mudah-mudahan mau juga. Alhamdulillah dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari ini kita dikumpulkan, dan hari ini kita akan mengingat kepada haul seorang wali. Di dalam bulan Safar ini banyak wali-wali yang diwafatkan oleh Allah, namun hari ini kita fokus kepada satu wali yang kita hauli, guru daripada guru-gurunya orang Banjar, yakni Syekh Al-Alim Al-Allamah Kiai Haji Muhammad Syarwani bin Abdan Al-Banjari Al-Banjili. Banjil itu bahasa diarabkan, bangil. Al-Banjili diarabkan. Yang masyhur nama beliau dengan sebutan Guru Bangil. Mudah-mudahan berkat kita mengenang, mengingat akan sejarah hidup beliau, Allah Ta'ala melimpahkan rahmat dan barakah dan banyak lawan kita barataan.
Guru Bangil adalah ulama produksi Banjar, kelahiran Banjar. Kelahiran beliau ada di Kampung Melayu. Kalau tidak khilaf tahun 1913 Masehi. Itu kelahiran beliau. Beliau pendidikannya berawal di kampung dan terus mengaji di Pondok Darussalam. Kemudian beliau melanjutkan studi sampai ke Tanah Suci Mekah bersama dengan sepupu beliau Al-Muhaddis Tuan Guru Kiai Haji Anang Sya'rani Arif Al-Banjari Kampung Melayu. Sampai ketekunan dua sepupu ini mengaji ilmu, bujur-bujur mengaji ilmu di Tanah Suci, diberi gelar dua mutiara dari Tanah Banjar. Karena saking alimnya, saking pintarnya, saking luar biasanya belajar plus mengajar di Masjidil Haram. Jadi keberadaan dua sosok mulia ini mengharumkan nama Banjar pada zaman dahulu. Nah ini Masya Allah benar. Ini yang kita kehendaki itu. Nah kita ini berdiam di mana asal usulnya. Lalu suatu saat kita mengaji ilmu, kemudian guru kita merestui, dan kemudian kita bisa mengharumkan nama Banua kita, itu luar biasa, menjadi hal yang luar biasa. Sebagaimana Guru Bangil, Guru Anang Sya'rani mengharumkan nama Banjar di Tanah Suci. Kalau Banjar harum di Banjar, ya itu wajar kan, karena memang kita orang sini. Tapi ini di Tanah Suci nama Banjar itu diangkat, mulia luar biasa, karena berkat ketekunan beliau belajar sampai menguasai berbagai macam mata pelajaran agama. Lalu akhirnya diberi gelar dua mutiara dari Tanah Banjar. Guru Bangil ulama yang hidupnya sederhana, cinta ilmu dan penuntutnya penuh kasih dan berwibawa, dan membawa harum nama Syekh Arsyad Al-Banjarinya. Beruntung yang ngaji dan cinta, mohon syafaat pula darinya. Kita mohon mudahan berkat kita mahauli Guru Bangil kena beri syafaat lawan kita barataan. Guru Bangil ulama nah hidup sederhana. Kita bisa melihat dari kisah Manaqib Sidin kayak apa kesederhanaan beliau. Dan beliau tampil apa adanya. Kada glamor penampilan lah. Penampilan tuh bujur-bujur sederhana banget gitu nah. Kadang-kadang Sidin bawa baju kaos, betapihan sambil mutolaah. Sederhana, pakaian tuh biasa, bahasa kami di kampung kada kalihatan kayak orang alim. Dilihat dohir, kada kalihatan kayak orang alim. Beda kan kayak misalnya kita kadang-kadang pakaian kita nih agak-agak glamor gitu nah. Kayak kita kan, kayak kita, apalagi kayak ulun gitu nah. Ulun memang kayaknya ulun nih hobi-hobi yang wow gitu pakaian. Hobi gitu nah. Ini tandanya apa? Tandanya kita belum punya kedudukan di sisi Allah. Karena kita masih senang kepada yang wow dengan dunia kayak itu. Jadi ya, tapi kalau kita hendak melihat ke belakang, banyak juga rupa-rupanya tuan-tuan guru kita itu yang tampil glamor, tapi dalam artian bukan untuk sombong, bukan, tapi bentuknya ini untuk tahaddus bin ni'mah. Banyak kayak itu, seperti Sayyidil Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus Qutbul Mala, anaknya Qutbul Mala Al-Habib Abu Bakar Adni. Itu penampilannya luar biasa pian. Pakaian Sidin paling mewah, kuda Sidin kuda paling mahal zaman itu. Sampai-sampai diceritakan Habib Abu Bakar Adni itu turun daripada kuda kada pernah menginjak tanah. Kayak apa guru jar? Diamparakan hambal tikar permadani dari kuda sampai ke tempat beliau duduk. Kada pernah menjajak tanah. Kan kayak itu Sidin. Ada kita kada menjajak tanah bersandal. Ada Sidin kada bujur-bujur karpet merah diamparakan kayak presiden tuh turun di pesawat kayak itu Sidin. Itu penampilan beliau. Alhasil masalah penampilan jangan dipermasalahkan. Mau penampilannya kayak apa aja itu tergantung hatinya nang memainkan. Sidin tampil misalnya wow dilihat oleh kita. Baju Sidin mahal. Baju Sidinnya harganya misalnya 2,5 juta. Tapi Sidin merek BHS yang paling mahal misal. Habis itu kopiah Sidin harganya 300.000. Imamah Sidin harganya misal 300.000. Coba pian jumlahkan berapa juta dah.
cincin sidin sebelah tangan 15 juta, sebelahnya lagi 15 juta, 30 juta ada di tangan. Gelang jam sidin misalnya 2,5 juta, itu bisa dihitung berapa puluh juta di tangan sidin. Tapi kalau niat sidin tahaddus bin ni'mah, masya Allah, kita nama memandang aja, bah guru ini aja pakaian nang kayak itu kisah nang talalu ungah, itu kita nah hati rigat ngarannya, bisa-bisa nilai orang. Nah makanya urusan ini urusan hati lah, urusan hati. Masalah penampilan kayak apa aja kembalikan kepada pribadi yang memakainya. Ada juga orang berpakaian kisah lusuh tapi hendak minta tangguh, ada juga baju buruk kopiah kada kisah batahi kutuan, baju buruk macam-macam tapi dalam hati nih mudahan aku disangka orang wali. Bisa nggak itu tuh, intinya kembalikan kepada pribadinya. Dan ini kita kan tahu ini murni urusan inya lawan Allah. Nah itu tuh. Nah kalau sosok guru bangil ini memang orang yang sederhana, bujur-bujur sederhana, ikhlas lagi orangnya, cinta ilmu dan penuntutnya. Ilmu dicintai sidin, orang yang menuntut ilmu pun dicintai sidin. Sebagaimana Syekh Saman Al-Madani mencintai kepada orang penuntut ilmu. Guru bangil kayak itu juga, ilmunya dicintai sidin, nang menuntut lawan ilmu pun dicintai sidin. Ini orang-orang yang hadir di majelis ilmu, orang-orang yang hadir di majelis seperti ini orang-orang mulia, orang-orang pilihan Allah. Maka tatkala kita memuliakan orang nang ketujuh hadir majelis, pada hakikatnya kita memuliakan nang ampunnya ilmu. Jangan dihina. Ini lawan orang tolak ke majelis dihina-hina, behja ke majelis harajin kalakuan masih membela aja. Biasa kada pian dengar kata-kata kayak itu? Biasa kada? Kisahnya hajar rajin ke majelis ya, padahal menapang kelakuan di kampung tata pada sampuraka aja. Banyak orang kayak itu rajin berucap. Biasa juga kita mendengar percuma berjilbab kalau kelakuan masih penjahat. Banyak orang bocap kayak itu, ayyuhal ikhwan, nambah ucap demikian. Antara jilbab dengan kelakuan tidak bisa disamaratakan. Antara majelis ilmu dengan kelakuan orang itu kada bisa disamaratakan. Majelis ya majelis, kelakuan inya jangan dipukul rata. Ini kada tahu urusan timbul majelis karena sasaran. Awak namanya bati jaga seumur hidup suaka majelis. Ini nih aneh biar. Menurut orang-orang biasanya bila hadir majelis itu harus jadi orang baik, itu menurut orang. Tapi taufik hidayah ini urusan Allah. Yang jelas saat inya duduk di majelis, inya itu orang hebat. Saat inya dipilih Allah duduk di majelis, inya orang mulia. Lah kita nang bangomen bang, kada bisa ke majelis, napa? Harat napa? Neh, malah lain ha. Bunyi kisah tuh nah model kayak sok pembersihnya kayak itu nah. Jadi seakan-akan kehendaknya bila orang hadir majelis kelakuannya harus kayak wali, kayak itu kehendaknya. Kada kawa kayak itu bang, kita nih ada akal, ada nafsu. Di majelis barang hulu baik, iyalah. Nah kayak itu jangan dikakaitakan. Siapa tahu suatu saat berkat pengaruh majelis itu, yang dulunya inya memang jadi penjahat tapi inya rajin duduk majelis, karena keberkahan ilmu tuh suatu saat bisa dimunculkan Allah. Ada saatnya inya dulak bermaksiat. Anggap aja misalnya inya menyabu misal, naudzubillah min dzalik. Boleh majelis kena menyabuknya, karena ke majelis pulang deh menyabu pulang. Suatu saat Allah bukakan inya muar lawan sabuk, dituyuki kawan 2 kilo di hadapan hendaknya. Itu sudah terbuka berarti pintu hidayahnya. Biar aja dulu, jangan disambati. Aja gini gawian. Nah mesti harajin ke majelis bulik menyabu pulang. Untung inya ke majelis biar. Untung, coba kita pikirkan itu. Di saat itu barang inya selamat kayak itu nah. Ambil pang sisi positifnya, jangan mandang orang tuh harus salah aja. Ih, acakahan moha. Gitu. Coba kita belajar ma'asyiral muslimin, ayyuhal ikhwan dimanapun anda berada. Cobalah belajar menilai manusia itu dari sisi positifnya. Jangan menilai orang negatif, tian negatif. Bulikakan bangka diri seorang tuh baik, kada. Seorang tuh ada bisi aib, kada.
sama pada diburuk bapak kan kayak itu toh. Nah itu bulikakan ke diri seorang lah syukurnya inya taka majelis walaupun inya bulik majelis pinalayau pulang mudahan naik berkat berancak ke majelis berkahnya kena didapatnya mau inya sadar kan kayak itu nang kita harapakan toh. Paham kah kadakah muntung jangan ember orang aja disambati ya pak. Apakan lagi muntong pian tasambati tuan guru tasambati Habib kalau kok katulahannya tuh kada langsung bang iya mon langsung imbah tok nyambati Habib langsung jadi orang gila misal biasa jarang nang kayak itu katulahannya kaina ada nah Habibnya sudah meninggal gurunya sudah meninggal hanya inya katulahan kayak apa minta ampun gurunya sudah dalam kubur. Nah ini lagi khawatir benar makanya muntung tuh dijaga. Jangan sekali-kali menyembati tuan guru, nyembati habaib kayak itu. Nah, apakah digawi sidin kaina dulu nyalahakan? Kaina dulu nyalahakan. Apalagi mau hanya sekadar guru babini dua ha? Jangan disalahkan. Itu nah. Jangan disalahkan, Beb lah. Ini tuan guru babini dua geger. Tuan guru babini dua abot. Ngapa gerang makabut apa masalah pian nang menjujur si Den nang menjalani hidup si Den nang ongkosi si Den nah masalahnya lan pian apa kan kayak itu nah makanya jangan gigir orang apa lagi mendengar guru babini dua alhamdulillah orang kayak itu alhamdulillah ya Allah artinya beban bini tuh hata kurangi kayak itu orang nah ini ketujuh bener menyembati aja guru lanji aja bini dua orang kawin buntung aja lain salingkoh orang menikah ada wali ada saksi halal kada nah kenapa pakai gigir nih orang kayak itu nah makanya kata jangan nyembati tuan guru Allah ngatakan toh ulun tuh jadi kayak itu bibe menanamkan dalam hati umat dahulu kayak itu nah artinya suatu saat ulun babini dua jangan gigir itu ini bagian daripada iklan pembela diri juga kan ya apa toh tertawa toh paham kah udah itu udah pahamnya ada ini bagaya aja lah ada serius ada bagaya aja. Nah guru bangil orangnya cinta lawan ilmu dan cinta kepada penuntut ilmu penuh kasih dan berwibawa orangnya panyayangan pangasihanan benar apakah tujuh sidin ini memberi marasi orang kayak itu nah ketujuh membantui orang kasih sayang benar berwibawa pulang orangnya dasar bujur berwibawa sederhana memang penampilan tapi berwibawa. Nah wibawa ini biasa ada yang didapatkan mulai dari bahasa orang kampung bawaan dalam parut memang aja berwibawa ada juga orang berwibawa itu didapatkan karena pengaruh ilmu dan pengaruh amalnya ada juga yang kayak itu. Jadi wibawa itu pada intinya kembali kepada pemberian Allah dan membawa harum nama Syekh Arsyad Al-Banjarinya beliau keturunan Datuk Kalampayan dari anak Datu Bangaran Saidah anak Datu ada namanya Saidah lalu ini turun ke bawah melahirkan guru bangil beruntung yang ngaji dan cinta untung nama ngaji lawan sidin untung nan cinta lawan sidin nama ngaji lawan guru bangil wayah ini masih ada nang hidup masih ada semoga Allah panjangkan umur mereka. Banyak haji murid guru bangil di Banjar masih ada di Martapurani masih ada di Banjarmasin masih ada imbah itu di wadah kami di hulu sungai masih ada alhamdulillah yang mulia Abah Guru Danau. Nah, beliau merupakan salah satu murid guru bangil yang saat ini masih ada di wadah kami di hulu sungai. Masya Allah doakan umur Abah Guru mudahan panjang mudah-mudahan sidin diberikan kesehatan keafiatan oleh Allah. Dalam keuzuran beliau seperti itu beliau masih melayani umat masih nerima tamu mau pian masih majelis rutin 3 kali seminggu itu malam Ahad di Bitin malam Selasa di Danau Panggang malam Rabu di Tanjung masih rutin beliau dalam keadaan uzur seperti itu
masih aktif memimpin sholat berjamaah. Tuha uzur tapi masih istiqomah. Penyakit luar biasa diberi Allah, tapi lihat istiqomahnya beliau luar biasa. Itu cambuk bagi kita na anom-anom. Kenapa kita na anom maka kuler? Kenapa kita na anom babaya lapah sedikit udah menyerah kan gitu tuh. Jadi ini jadi pukulan kesan kita. Sidin nan tuha na udur masih semangat. Guru Bangil ingatkan kita, jadi anak jangan durhaka bagi kedua orang tua agar hidup kita berkahnya. Pasan Guru Bangil yang paling utama, kita sebagai anak jangan wani lawan kuitan. Rasulullah jauh-jauh hari mengingatkan mendekati kiamat ada cirinya. Antalidal amatu rabbataha, bahwa seseorang budak melahirkan patuanan. Apa artinya? Di akhir zaman banyak anak nang durhaka lawan kuitan. Mudahan anak kita berataan soleh solehah. Jadi anak jangan durhaka. Beliau banyak melihat orang tua sering kena jahat. Orang tua dijahati anaknya maksudnya. Anak muda di zaman ini durhaka lupakan budi. Kada ingat lagi lawan jasa kuitan. Kuitan bahari nang mengandung 9 bulanan lebih, kemudian menyapihnya sampai 2 tahunan, maharagu manyakolahakan, ganal, sukses, timbul ganal wani lan kuitan. Ini banyak terjadi. Anak-anak nang bujang banyak yang berontak kepada kuitan. Dan ini Bu, Pak, nang mudah bisi anak, ketika anak pian bujang inya ada berontak, itu bagian daripada perubahan masa transisi antara anak kecil menuju kepada dewasa. Itu biasa memang ada berontak, tapi di situ pian arahkan. Nah makanya supaya anak pian itu jangan terlalu berontak, mulai lagi halus pian tanamkan norma-norma agama ke dalam dirinya. Ilmu agama ditanamkan, apalagi kalau bisa lulus SD masuk akan ke pondok, lulus SD antar ke pondok, insya Allah itu berontaknya kada terlalu. Tapi kalau inya hanya sekedar mohon maaf sekolah umum tanpa diarahkan kepada agama, nih hati-hati, itu masa-masanya berontak dengan kita. Waktunya bujang dah mulai menuju mencari jati dirinya sendiri, itu biasanya berontak kepada kuitan. Nah tapi masyarakat muslimin, seberapa banyak anak-anak nang wani lawan kuitan rahatan bujang, masih lebih banyak anak nan durhaka kepada kuitannya setelah ia menikah. Dari ini survei membuktikan 80% anak laki-laki wani lawan kuitannya imbah inya babini. Ini sudah disurvei oleh ahli survei. Ulun hanya taklid, mau 4 pendapat saja. 80% survei membuktikan anak lalakian nang sudah babini wani lawan kuitan. Kenapa alasan? Karena ada nang dilawanakan. Tetap. Antara perintah kuitan terbentur dengan kehendak bini. Ini biasa lalakian dilema. Pilih ke kuitan, bini marangot. Pilih ke bini, kuitan hamok. Sara besantok jadi buah si malakama. Maju kena, mundur kena, sara besantok. Nah ini nih, makanya jadi lalakian supaya kita jangan katulahan lawan kuitan. Tahap ketika kita mencari bini, carilah bini na bujur-bujur jar Nabi, falfar bidatid din taribat yadak. Pilih nang karena agama pasti buntung. Pilih karena agama pasti buntung. Cari bibinian nang ahli majlis, cari bibinian nang orang sekolah pondok, ataupun kada sekolah pondok tapi memang kita mengerti sifatnya ini bagus benar, agama keluarganya bagus benar, itu nanti ambil bini. Iya, mau ambil bini pembarangan ceh tahu maka tahu mbah kawin tak ujuran, mbah kawin itu coba lalakian ini sukses dalam mendidik bini dalam 3 bulan pertama setelah ijab kabul. Setelah ijab kabul, bila dalam 3 bulan laki itu bisa memimpin bini, insya Allah ia sukses selama-lamanya. Tapi bila dalam 3 bulan lalakian itu dipimpin oleh bini, awas pian, seumur hidup dilincai bini. Trainingnya 3 bulan. 3 bulan pertama tuh latihannya.
Nah makanya nah hendak kawin nih pelajari dulu ilmunya. Jangan tahu awak gandal nak kawin. Jangan tahu kayak itu. Belajar dulu bagaimana caranya menaklukkan wanita. Itu orang belajar itu kan muka ada bisa kayak itu bahaya pian. Habis awak dijajak bini terus. Dan ini banyak terjadi pian. Bujuran banyak terjadi di kampung-kampung. Banyak terjadi di mana-mana bahkan. Anak yang sudah babini wani lawan kuitannya. Padahal perlu kita sadari barataan tugas anak laki-laki berbakti kepada kuitannya seumur hidup sampai ia mati. Beda dengan binian. Kalau binian imbah dinikahi orang, maka ia wajib mendahulukan lakinya daripada kuitannya. Itu binian. Beda dengan lakian. Lakian ini kada tahu urusan, mulai inya lahir sampai inya mati, inya ada kewajiban berbakti lan kuitan. Mau bini kayak apapun kehendak, dahulukan kuitan. Itu. Nah ini yang banyak terjadi di kampung, katulahan lawan kuitan imbah babini. Maka dari itu bu ibu nang hadir majelis saban minggu pian hadir majelis, di mana-mana pian hadir majelis, jadilah pian sosok wanita yang mendukung laki pian untuk berbakti lawan kuitannya. Itu bibinan ahli surga insyaallah. Tapi sebaliknya bila bini menghalangi laki berbakti lawan kuitan, ini bini nang menjerumuskan laki ke dalam neraka. Iya toh, lihat ya. Jadi bini itu pun kawa, nah kita memperhatikan lawan laki itu. Abahnya, sudahkah listrik mama dibayarkan? Oh iyalah, tanggalnya sampai dah, belum lagi. Lah kasih, atari mama duit. Kayak itu jadi bini. Abahnya udahlah PDAM mama dibayarkan, belum juga, nah dibayarkan bayar listrik. Wifi mama sudah biarkan lah. Umanya nih nini gaul nih kada wifi. Aku je sidin kada kapakitan menukar paket terus pasangkan wifi. Nini gaul ma YouTube saban hari pandidian ya Pak. Bahkan ada kita temuin nini gaul masih eksis di Facebook, masih eksis. Umur sidin 50-an ke atas tapi Facebook Masya Allah, punya Instagram, masih nini gaul tadi bang. Pokoknya foto profil kada kisah mencarunong pian. Disangka umur tuh 35 kayak itu, nah sekali diparaki lirut barang. Ya Allah. Makanya pian lalakian lah jangan tatipu. Pian jangan tatipu, percaya lawan bibinian lewat media sosial. Jangan tatipu, survei ke lapangan langsung. Karena tukar kucing dalam karung. Aleh. Bah di foto profil ya haja sekali berfoto tuh nah muhana hirangkin mencarunong pian. Kamera jahat ngarannya. Nah ayo bu ibu, siapkah pian membantu laki pian bebaktilan kuitannya? Ini nambah laki lah. Belum belaki kan persiapan untuk lawan laki kayaknya kayak itu orang. Ya ada bibinian itu nak saking artinya lawan kuitan laki nih, lawan laki nih terlalu menjejak. Ya laki ini di model kayak di apa ngarannya nih dikekang. Kapan natulak ya? Ndak kawadah umak. Kawadah umak, apa? Maatari mama duit dosa. Kita gin banyak hutang. Kita gin banyak keperluan. Apa pulang memberi umak. Pian pilih aja nah. Hendak guring lan umak kah, hendak guring wan ulun kah? Ini binian nan durhaka nah itu. Binian durhaka. Bila pian tak dapat lalakiannya bibini nang kayak itu sadang berpikir. Arti berpikir itu apa? Beri nasihat. Umpamanya salah ikam kayak itu dipukul, ambilkan bantal guling nah takut. Ikam nih mahir kayak itu. Apa ikam menghalangi aku hendak bebaktilan kuitan? Itu masih juga pindah melawan. Ya sudah, cari jalan lain. Nah itu. Iya
Makanya bibinian itu belajar pian, mun pian hendak laki pian jadi imam pian, mengarahkan pian ke surga, pian bantu laki pian berbakti kepada kuitannya. Beuntung benar kuitan laki itu muninya masih hidup, kuitan laki itu sidin masih hidup gitu nah. Untung benar pian, intinya tuh kayak itu bila kuitan masih hidup itu keramat hidup-hidup. Pian minta doa kepada wali kutub, sing banyakkan pian ngumpulkan wali kutub, tapi bagi pian ada wali kutub di rumah pian masing-masing. Wali kutub untuk diri pian, kuitan pian. Pintai doa, orang hendak sukses kuitan nomor satu, orang hendak selamat kuitan nomor satu. Kuitan jangan dibelakangi. Kayak itu orang lah dengarin bujang lah hendak kawin lah, kamu cari bini nang solehah, cari bini nang ahli majelis yang paham ilmu agama, jadi inya mengerti ini kewajiban inya lawan laki, ini kewajiban inya lawan kuitan, ini kewajiban inya lawan bintuha. Cari binian nang kayak itu. Nah, sekira-kira jangan salah langkah. Amun pian salah pilih bini, ya nah akibatnya fatal toh. Akhirnya pian dikekang bebaktilan kuitan kada kawa, ujung-ujungnya masuk neraka. Naudzubillahi min dzalik. Lihat ya Alqamah. Apa kurangnya sahabat Nabi Alqamah? Alqamah tuh setiap hari sembahyang di belakang Nabi SAW. Maksudnya 4 berjamaah lawan Rasulullah. Apa kurangnya dibanding dengan kita kayak apa ya? Jauh. Tapi ketika Alqamah sakarat, lidahnya keluh untuk mengucap la ilaha illallah. Kada kawa membaca la ilaha illallah. Datang sahabat mentalkinkan, kada kawa. Diambili Rasulullah. Ya Rasulullah tuh Alqamah sakarat, lidahnya kada kawa mau ucap la ilaha illallah. Padahal la ilaha illallah itu kalimat paling nyaman diucap karena tidak perlu menggerakkan mulut. Coba pian baca la ilaha illallah, muntung pian tuh kada bergerak, bibir pian kada bergerak. Andai Allah menyuruh man kana akhiru kalamihi subhanallah, andaikan kayak itu repot, salang menutup muntung, menutup bibir, subhanallah repot. Tapi la ilaha illallah itu kalimat yang dipilihkan Allah sekira-kira manusia cukup menggerakkan lidahnya. Orang sakarat itu udah kau bergerak lagi, tapi lidah masih kau bergerak. Coba pian baca la ilaha illallah, kadang bergeraknya cuman di dalam la ilaha illallah. Muntung kada bergerak. Pian gerakakan je muntung salah toh. Nya kada bergerak, muntung baca la ilaha illallah. Hebatnya Allah memilihkan kalimat ini untuk akhir hayat. Jaminan orang masuk surga bila kau mau ucap itu bisa masuk surga. Nah, andai jar Tuhan subhanallah nih, mangatop dulu nah, subhanallah dah katup buka berat kada? Berat, tapi la ilaha illallah itu jak muntung berat dai kan. Ayo untungnya Allah Ta'ala mengelahkan kalimat itu. Tapi Alqamah kada kau baca, datang Nabi mentalkinakan, iya kada kawa juga. Adalah kuitannya aja Nabi, ada ya Rasulullah tuh diam di ujung sana jauh pada Alqamah, ambilih ya Nabi. Jar mamanya, aku kada hendak datang karena Alqamah sudah menyakiti hatiku. Alqamah lebih mementingkan bininya daripada aku kada hendak datang. Sampaikan ke Rasulullah, ya Rasulullah mamanya Alqamah kada hakun datang. Ya sudah ya Nabi, kalau mamanya kada meridai apa boleh buat, kumpulkan kayu bakar, dan setelah kita kumpulkan laporan lagi ke mamanya Alqamah. Kalau pian kada datang, kada meridai anak pian, maka Nabi akan melakukan tindakan, akan menggunakan kayu bakar untuk menyelesaikan hidupnya Alqamah. Datang sahabat ke rumah mamanya, lapor dari Rasulullah sudah mengumpulkan kayu. Geus apa jomanya? Kada ada bang dalam hadis kita. Cuman ini bahasa yang tersirat gitu maksudnya. Kesenep aja kayu bapaan Alqamah nasakarat maka dicarikan kayu bakar. Itu pang gara-gara pian kada meridai. Ya Rasulullah baik dibakar di dunia nih daripada dibakar di neraka. Mendengar ngarannya kuitan pasti ada sayang lan anak. Sebejat-bejatnya anak, hantu sekalipun bentuknya, kalau itu anaknya pasti ada sayang lan anak tuh. Timbul rasa kasihan. Ya sudah, aku datang menunti Rasulullah. Datang mamanya Alqamah, ya Rasulullah pian hendak apai anak ulun bakar pian kada ridho bang. Jangan mulai hari ini, mulai saat ini, detik ini ulun meridhoi kepada Alqamah. Jar mamanya, nah aja Nabi itu nanti hadang-hadang talkinakan la ilaha illallah, kawa Alqamah mau umpati. Meninggal dunia Alqamah dalam keadaan baik karena mamanya masih hidup. Yang jadi masalah
Pas kuitan mati udah minta ampun kada sawat lagi hidup, mati dah kuitan seorang hendak mati ya Pak. Nah bisa kajung ilat ada kawan karas maksudnya ya Pai bilang haji hendak kawaju luput pandir udah anu kada saking karasnya tuh bahasa anunya ya itu kan udah mau juga nih ada hari kadep dah nah nah intinya napa yo jangan katulahan lawan kuitan nang bibini kah nang lalaki kah jangan wani lawan kuitan. Kunci kesuksesan kita ada di kuitan. Sayyidil Habib Dr. Segap bin Hasan bin Ahmad Baharun beliau mengatakan kunci sukses itu ada dua. Satu, engkau kantongi ridho kedua orang tuamu. Yang kedua, engkau kantongi ridho gurumu. Pasti kamu sukses. Dimanapun kamu berada, di waktu apapun kamu berada, pasti kamu jadi orang sukses. Dapat ridho orang tua, dapat ridho dari guru-guru kita. Ya Allah, berkat guru Bangil, beri kami akhlak yang jamil. Dengan ayah ibu berbakti, selalu ingat jasa dan budi, agar kami dunia akhirat bahagia mendapat rahmat. Juga semua anak kami dengan ayah ibunya berbakti. Amin ya rabbal alamin. Inilah naulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf, tak lambat datang, tak cepat ampeh. Minta ridho, minta halal, sekali lagi minta ridho, minta halal. Insyaallah di lain kesempatan kita akan kembali berjumpa. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah kita bertemuan lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan rancak tamimpi Nabi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang mudahan lakas tulak haji. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan rancak tulak umroh lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan lakas diangkat Tuhan jadi wali. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Mudahan bila umur kita panjang anak-anak kita semuanya jadi wali. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang mudahan lakas kawin lagi. Kada ya sekong. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, tapi kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja. Kejauhan sumur di ladang. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung perkutut, burung belibis, burung buburak, burung bantiung. Nah itulah nama-nama burung. Demikian yang ulun sampaikan, minta ridho, minta halal semuanya, mudahan yang hadir qabul hajat. Mudah-mudahan pada tanah hadir hidupnya bahagia, dunia sukses, akhirat pun jadi orang sukses. Dikumpulkan kita sabarataan bersama junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-afu, minta ridha, minta halal semuanya lawan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.